¿Qué lo que, qué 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 lo que, mi gente? Vamos a darle saludito gratis para todito, mío mío. ¿Qué lo que, Rich? Comenzó la cherchita, mío mío. Ay, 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 mi gente, miren para allá, que lo que hay, que lo que, Rich? Que se comenta, mío mío. Hoy vamos a estar bullandito un ratico al queche, mío mío. Vamos a jugar la serie, mi gente. Vamos a jugar la serie, mío mío. Vamos a darle like y vamos a darle me gusta a la cherchita, mío mío. Vamos a ver cuáles son los equipos que pasan para allá, que el mío mío. Vamos al copa con el team, mío mío. Vamos a la cureta. Estamos empezandito, mío mío. Échate para acá para que te cure como aquí, mío mío. De Guambi, mi gente. Nos vamos con los Yankees, mío mío. Vamos a ver quién pasa. Vamos a ver cómo nos va en estos playoffs, mío mío. Vamos a ver quién gana. Ganamos ron con Aaron Jones, mío mío, No bulto, mío mío. Vamos allá, Cali, con todo, mío mío. No se abobie, mi gente. Vamos a meterle tantico en esta vuelta, mío mío. Ay, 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 que lo que toque, mío mío. Vamos coronándonos, mío mío. Estamos desde aquí, vamos a ver, entramos a la franquicia, mi gente. Ahí es que estamos con todo, completico al queche, mío mío. Vamos a embullarnos al fote hoy, mío mío. Con toda la de perder, Kitty, mío mío. Le vamos a dar duro a estos monos. Vamos a darle duro a ver cómo nos va, Kitty, mío mío. Vamos a ver quién es más valioso en esta vuelta. Miren para allá, ya pasamos Tokio, mío mío. Ya lo pasamos Tokio, mío mío. Vamos calentando. Vamos a ver cómo calentamos esta vuelta, mi gente. Vamos al parche. Vamos dándole like de una vez, mío mío. Dale me gusta a la cherchita, novato. Vamos a esto. Ay, ay, ay. Novato más que yo, que la no wambi, mío mío. Me cayó el control. Vamos a pasar, Kitty, mío mío. Ustedes vienen aquí a avanzar. Le damos a avanzar. Vamos a ver cuáles son los que salieron, mi todo. Aquí están. Ya, aquí está pasó Baltimore, pasó la Huáscara, Tajina, vamos a ver. Aquí pasó Anaheim, mi gente. Anaheim, Texas. De aquel lado los Dodgers y los Phillies. Ay, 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 mío mío. Vamos a vaquearlo con todo, mío mío. Vamos a ver, con todo, mío mío. Vamos a esto, más que tres. Vamos a dar un hola para Pedro, mío mío. Que lo que dice. Que la que hay, Kitty, mío mío. Vamos al copa con el team, mi gente. No se abobie, mío mío. Métale tantico. Ay, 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 nos fuimos a Aaron Jones con el MVP, mi gente. Mírenlo ahí, Kitty. No bulto. No bulto, mío mío. Tú chupiste. Vamos empezandito, mi gente, dándole like, Kitty. Denle me gusta, mío mío, a la cherchita.
No hay para nada, Kitty mío. Ahí está lo que pasó. Me toca con Anaheim ahora. Ay, mío. Vamos a ver cómo va Anaheim en esta vuelta. Míralo aquí, así calado, mío. Vamos a ver si no lo lambimos en 3 de una vez. El abanico en 3, ponte, mío. Vamos a ver si no lo lambimos de una vez, quita esta gente con chachizo en la cabeza, mío. Le culo, man. Wiu, ven a ver, titi mío. Ay. No me dejó a tantito. Dominguito, echa para allá, Kelly. Frío para todito, mío. Que la que hay, Titi. Vamos allá. It's the Los Angeles Angels going up against the New York Yankees. All right, Ay. Qué bonito. Mira cuántos pañuelitos, mío. Todo belleza, mío. And first pitch just minutes away. Vamos a curar un ratico al queche, mi gente. Démele like, Kitty, de una vez, Kitty mío. Ay. Esto se ve bonito, esta baba, mío. Mira para allá, Kelly. Dale vitilla con todo, mío. John Shambi and qué bonito, bebé Tokio, mío. Ay, mira cómo se ven esos pañuelitos. Hormiguita de este lado, mío. Me va a dar una vaina viendo todos esos pañuelitos, mío. Pitching is always the big key in a game like this to kick off a series. Yeah, you need a strong performance on the mound. Dando su tendencia. Dale la tendencia, mío. Vamos a barrer esta gente de una vez, Kitty. They are fired up for game 1. Back with that after this. El primer jueguito, mío. Vamos a cubrir, pa. Echa para acá, Cali, mío. No te me abobes, monarca. What do we have on him? Well, just a 3-pitch mix in his arsenal, which ay, con Luis le metí yo durísimo. Vamos a darle un hola para Liriano, mío. If you add or subtract a little bit of velocity on the one thing about it can be easy. mío. Hitters are aware of that. Mixing those 3 pitches in all counts is going to be a big key for him in this one. Vamos a ver cómo lo va en el primer picheo, mío. Digo que esta gente no se vire, mío. No miren el marketing. Métele, mío. Y hoy arrancó el clásico, mi gente. Van allá a ver a las 8 Dominicana. En vivo y directo lo vamos a ver, Kitty. Yo. La llevé a Chepa, eso. I'd say a mistake pitch. Me la llevé a Chepita, mío. Right there, you have to expand the zone. Naki. Off first base. Nolan Shanuel, the next to hit for the Angels. That's in for a strike. Pasó a Anaheim, que tiene mucho que no pasa, mío. Pasó en esta vuelta. Yo esperando a Toro Pico.
Y se quedan los monos. Papi, agua de este lado, mío mío. Ay, ay, ay. Mira quién está aquí. Maestrandito, mío mío. Cuidado con maltratarme, mono mío. Las elecciones se comían ese peloterito, mío mío. Chupite, ¿verdad? Vamos dándole like, Kitty, una vez, Kitty, mío mío. Ahora. And now the Yankees will see what they can do. No score. You're watching the American League Division Series on the show. Back in the Bronx and towing the slab, Yusei Kikuchi. Well, that 26 curveball explodes out of the hand because he's able to throw the high fastball at the top of the strike zone for a strike. Hitters commit to that pitch, and before they know it, they're swinging over the top of that curveball. And the batter will be the shortstop, Anthony Volpe. Vamos a esto, mío mío. Vamos a lo que vinimos. And a swing and a miss there. Vamos a ver cómo veamos la bolita ahora, mío mío. And that one is lifted in the air. Trap. Vamos, foul. He makes the grab. A la vitilla ahora. Here's a look at Aaron Boone's lineup for the Yankees. All right, Steve, how about all the talent in this lineup? They're deep, first and foremost, but the way that they can manipulate their personnel for matchups and everything else, it's very intelligent the way that they use their team, and I think it creates a little bit of uncertainty for opposing teams, especially in a big series. Hard hit, right side. Lau sends it to first, and Bellinger is out. Fastball right down the middle. Usually bueno, empezamos fallando, mío mío. But he wanted to get that ball in the air, maybe drive it into the gap. Here comes Aaron Judge. He's a guy who does it all. With the lack of contact in today's game, this guy hits for contact, so he delivers average, but there's on-base and slugging, too. Hard grounder into the Carajo, qué hicito, Dios mío, caramba. No se hizo el liso. Just so sound in his mechanics. Hits against a firm front side, and the hands just continue to carry through the middle of the field. Now it's the second baseman. Chocolate sin pagar, mío mío. Late on that fastball. Early in the count, you have to be real careful because of that power, but then if this hitter gets a strike or two on him, he's still very comfortable. And because he has the ability to get the barrel to the baseball, he's a threat deep into the count as well. And Mala, Monarca. Rips one to right. And foul ball. Está buena, Monarca. Run is at first here in game one of the ALDS. Ay, los pañuelitos, mío mío. Swings through that one. It's a strikeout. Me cachan cachado en esta vuelta, mío mío. Scoreless after one. Game one of the division series. Lau at the plate. Lau, a former All-Star, 30 years old now, and they traded for him earlier this year. The drama always heightened in the postseason, and it leads to some really special moments. And that misses 1-0. Well, one special postseason memory for me, Boog, was
Facing Pedro Martinez, game 5 of the ALDS in Oakland. And, man, hit a double off the wall. Great feeling for a guy who would eventually go into the Hall of Fame. The line to kick the pitch. And a base hit. Aña por ahí, mío mío. Cógela, la va a dejar ahí, Monarca. That is it. The designated hitter, Jorge Soler. That ball was blasted, Boog, and as broadcasters, we can go weeks without seeing a ball hit 115 miles per hour, which is no tan fácil, mío mío. Man, he really got the bat through the zone and did Tan por ligarme, Kitty. That ball was absolutely Vamos, Luis, que tú eres de los míos, Kitty. And there's a ball. Ay, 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 Monarca. Ay, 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 Monarca. Ese mono va a encontrar esa bolita. No la dejé tan muerta, mono mío. Uy, un happy hour. Un happy hour, mío mío. Mira este. Well, they had the chance to turn in 2 right there, but I don't think he got a good. La dejó caer, Billy, mío mío. Throwing hand. They say you can't assume a double play. I beg to differ at the big league level, but it's going to be ruled as a fielder's choice. Here's the catcher to hit, Logan O'Hoppe. And the first pitch fastball. No lo dejes caer, Monarca. Que te pillan. Man, that pitch was dotted. So much talent on display when this guy's out there on the hill. And Drummond, our umpire behind the plate in this one. Yeah, Boog, he's a really fair umpire, both the pitchers and the hitters. So standard strike zone is consistent with it. And the great thing is you don't see players question. Vamos, apoyen los playoffs, mío mío. Y denle like, Kitty. Hagan sus aportes para la 26 que viene doblando la esquina, mío mío. That's in there. That's strike 1. Hagan su super chat, Kitty. Activen la membresía, mi gente. Apoyen a mi Crazy. Completico, mío mío. Just missed. Denle para allá, con todo, mío mío. Ayuden a comprar la 26, Kitty, mío mío. Ay, ay, ay. Vamos a ver cómo me voy a llevar este mono. Ay, ven, busca lo que es tuyo. Ay, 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 sé. Búscalo, me buscan a mí, Kitty, en esta vuelta. Lead runner to second with 2 gone. Me comió la rayita, el mono. First and second, 2 outs. And next for LA, Taylor Ward. Cuidado, Monarca. Apoyen a mi Crazy con su like, Kitty, mi gente. Hagan sus aportes, mío mío. Dígame que lo contó, que franquique, mío mío. Ay, ay, ay. Mira, parecen hormiguitas, mío mío. Esos pañuelitos. Ay, ay, pero no te quedes así. A la próxima te castigan, man. Malo eres, Mikiti. Ay, Monarca. Pero ven, búscalo. No quiere este mono, Ay, Fausto no lo quiere, nada. Es que nadie lo quiere, güey. Guardármele duro el mono, pero está capturado. Catígalo, rumbero, mío mío. Ay, míralo cómo hace el monito. Back at Yankee Stadium, they're standing now. The designated hitter, Giancarlo Stanton.
Vamos, tantico, que pegamos 38 contigo. Nos fuimos los que más nos ponchamos contigo, mano mío. Nos ponchamos pile veces con tantico. El primero, el número 1 en ponche. Me lo gané con el tanto, mejor. El que más se me ponchó, que no la veo con tantico, mío, mío. Que no le tiré a esa, mío, mío. Salame en tu hueca de este lado. Tírale a esa, monarca. Estaba afuera también. Batting six, the catcher, Austin. And next for New York, Austin Wells. Aquí sí, vamos allá. Hey. And there's a foul ball. Ground ball left side, and that's just foul. Swing and a miss, struck him out. Que no la veo, mío, mío. Clearly that was the plan right there. He just wasn't able to put it in play, and that should tell you something as a hitter. Sometimes you're a little too conscious of the inside pitch, and you're not able to cover that outside part of the plate. So clearly some adjustments to be made next time. Now the left fielder, Jason Dominguez. Vamos, Dominguito. Ay, no. Yo entonces no nos fuimos una bola mala, mío. First in time. That's the third out. Yanks held in check. We'll move to the third with no scores. Vamos feo para llevar los numeritos, mío, mío. Back now in the Bronx, on to the third inning, and now the center fielder, Mickey Moniak. Heel back to work. And that drops in for a strike. Vamos, pichecito mío. Next offering is down low. 1-1. Este de cabra, mío, mío. Ay, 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 caí, monarca. Volpe throws to first in time. One up, one down. Vamos al compa con el team, mi gente. Ay, ay, ay. Vamos a ver, este me dio río ahorita, el monarca este. Vamos a ver cómo le va a quitar ahora. Aguanta la mono mío. On the ground, it goes just foul. Ahí ven, búscalo, que es tuyo, mío, mío. One down, base is empty. Llévatelo, ven, búscalo, mío, mío. Split the plate. No, that's not the best two-strike fastball I've seen, but certainly got no cuadros. there. You know, sometimes as a hitter, when you're down in the count, you're so focused on a pitcher painting the black, and you just get a little bit locked up on something down the heart of the plate, not expecting it, and it just kind of freezes you. En línea, mío, mío. Top of the third. Estamos en Libby. Ay, Libby, ven a ver, titi mío, mío. Ah, carajo. Me saque el aire el mono si me agarra esa bolita, ¿sí? Este piquecito mío. ¿Verdad? Angels go quietly there. Still no score. Back for more from the Bronx. Bottom of the inning. And stepping in for the Yankees, Ben Rice. First pitch doesn't find the zone. You know, these Yankees, as you probably noticed, haven't been shy at the plate at all. Vamos, que tiempo de ver la bolita ya. The numbers tell us they're swinging at the first pitch more than 90% of the time. And that's an extremely high number, especially when you're not getting results, Boog. Ya está bueno, mío, mío.
Carajo, todavía no hemos agarrado el timing. That misses. Now 2-2. Got him swinging. He had him out in front, which isn't easy to do against a hitter like this, known for using the entire field. Just couldn't sit back long enough on that one. Here's the third baseman, Oswaldo Cabrera. A swing and a miss, and that's strike one. Wow, todavía no veamos la bolita, mío mío. Pero ¿qué es lo que pasa con los monos míos? Que no se activan. Here's your one. Activa ese monarca. One out, bases Ay, empty. ay, ay. Qué feo eres, mío mío. Towards right center field. That's out number 2. The batter, number 11. So the lineup flips over. And up next for New York, Anthony Volpe. Late on that fastball. Ooh, ball one. You got to remember to take the donut off the bat, partner. That one not close. La bolita me está relajando, Tokio, mío mío. Yo le voy a dar para que relaje, carajo. Pasó a 1000 por hora en la 500. Ay, no, Kila, mío mío. Qué feo no ha ido en esta vuelta. And we are still scoreless. El pinchecito no ha comido en esta, mío mío. All set for the start of the inning. Now it's the right fielder, Mike Trout. The changeup missing, and it's 1-0. You know, these Angels just lacking discipline at the plate in this ball game. They're chasing a lot of pitches outside the zone, and those chases are turning into a bunch of outs. Can they turn that around and stay within the zone? We'll see, but I think they have to. Curvero, mío mío. Swing and a miss, and that's strike 2. Ay, me busca lo que es tuyo, mío mío. Esa. Yo sé cómo con queso, monarca. Effective pitching is getting ahead in the count, and as a pitcher it really allows you to start expanding the zone. Hitters become defensive, and all of a sudden that plate starts to get really wide. But what happens is, because of the pressure, salió el primero, mío mío. Before you recognize what it is, and that's what leads to the strike. Aplatado. And now it's Brandon Lau, and that one is La inside. clavó el mono. Ay, monarca. Ten cuidado donde tú la dejas. Game 1 of the ALDS. Ay, ay, ay. Ya lo castigaron. Ahí, está ahí, mío mío. Makes the turn and heads for second. The throw to second is offline. A late jump, and I think that was the difference on the play, Boog. It's not always easy seeing the ball off the bat. De Chepa no se la sacó el cara seca mío mío. Jorge Soler up at the plate. Ay, ay, ay. Oye, Soler. Aquí es el sol, mío mío. Soléate, monarca. Los Houston eran más fuertes que esto. Me pasan estos más débiles. Estos son más flojos que los Houston, mío mío. Pero ahí. Vamos a ver. Vamos al lío, mío mío. Vamos a ver qué dice este mono ahora. Logan. Lo logrará. Ay, lo logrará, Kitty. Cuidado cuando va, mono.
Angels leave one, and we're still knotted at 0. Vamos a poner a los fanáticos a gozar, corillo, mío, mío. Vamos feo en esta vuelta. Lo fallaste bueno ahorita, mono. Y ahora. Va a quedar. Vaya con Kakiri, mío, mío. Me caga la vaca. El placa, mío, mío. Guárdame eso ahí. Eso codillo de una vez, Titi. Estábamos frío. Estamos calentando la vuelta, mío, mío. Mira qué palestra. Oye, como suena, mío, mío. Suena bonita la bolita, mío, mío. Ay, falta papito yo, mira. Así no, mono. ¿Cómo la va? Espera que entre, mono mío. Cógelo con su avena, mío, mío. Dijo que sí. Dijo que sí. Ya. Se me ha salvado. Ay, ay. Clavó con la recta el mono. Pero ¿qué ha pasado, mío, mío? ¿Cómo te dejaste clavar? Medio a medio, mío, mío. Sí, malo, mío, mío. Ay, no, Kitty. Ay, no, Kitty, mío, mío. 1 out, bases empty, and a run in. We're here in the bottom of the 4th. Right side, and foul ball. No te la coma por ahí, Kitty, mío, mío. Not close with that one. And the count 1-2. No cacón, en a ver. Que los tuyos acaban de ligar, Kitty. Ay, ay, ay. Me llevan a Chiso en esta vuelta. Bueno, por el pinche me lleva castigado. Me lleva a 6-11 el mono. Handle something off speed and just with good spin rate, good rotation through the zone. Elevate it a little bit, get a lot of swings. El pinche me ha castigado. Nice job right there. Después de que el codillo le ha quitado. Makes the grab. And that is that. One scores in the inning coming on this solo home run. Guárdame eso ahí, mío, This is the mío. American League Division Series on the show. Welcome back. Quite a pitcher's duel so far. Here's how the starters have performed up to this point. Vamos a ver cómo sigue el pinchecito mío. Y ahí de ellos lo inauguran. No te dejes inaugurar, mono mío. That one catches the zone. 0-1. Rengifo, 28 years old. And he's been Vamos allá, Kelly. Al carajo, porque no vino a batear este. Este modelo mío, mío, Vamos a tener que llevarte por una vitrina, mono, a ver qué es lo que tú modelas. Usted no hace swing. Ahí. Ahí, mío, mío. So in now for the Angels, Taylor Ward. Flying to left his first time. Ay, ay, ay. Otro hicito con ojo, mío, mío. Vamos buscando el doble play en Happy Hour ahora, mío, mío. Fíjate, Monarca. Fíjate, Monarca. Mickey Moniá. Allá para allá, Moniá. Tap foul to plate. El moradillo. Ahí está Clavillo. Well, he throws him with a great fastball right on the corner. It's kind of like bowling when you think the ball's going to get into the gutter, and somehow it just hangs onto that edge and knocks down a pin. Well, he got the outside. Lávaselo suave, mío, mío. Lávalo con su avena, Monarca. Guacha, ahora no quiere ver el cuadro, el mono.
is at first. Tiene miedo, mono mío. A la maraco, como tiene esto, mono. No, a maraca ahí. Ay, ay, ay. Otro modelo que me hallé. Aquí que yo me hallo más modelo, mío. Cuidado, cuidado. Ahí, que no haya chance. Angels strand one. They're down 1-0. Here at New Yankee Stadium in the Bronx, John Shelby with my buddy Chris Singleton, and set to get us started. Bottom 5, Austin Wells. Vamos a ver Bosú, man. Dale, Bosú. Vamos allá, Cali. Swing and a miss. Strike one. 0-1's the count. Bueno. Estamos fuego en la vitilla, mío. Estamos fuego en la vitilla. Ay, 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 ay. Llegó frío. The throw comes in too late, and he reaches safely. Here's the left fielder, Jason Dominguez. 0 for 1 so far. Dominguito. Carajo, para doble play me batea Dominguito, mío. Pero así no, mono. Está apretado, mono mío, Aflójate, monarca. Ben Rice will hit next. And he swings through that one. 0-1. Bueno, estamos feos en la vitilla, mío. Mira qué bolón le tiraste. Este pitcher me tiene maniaquiti. Llévatelo, mío. Vamos a sacarlo de ahí. But he's attacked hitters. Pitching on the road like this is very impressive. This is going to treat to ¡Qué loco, Rich! Ay, me quemado. I wouldn't throw him another breaking ball. Try to go again with the fastball, slightly elevated. He just is having a hard time catching up. Toqué a Chepa esa vuelta. That's inside. Ball 2. 2 down, nobody on. Last half of inning number 5. That's down and in. 2 strikes. Anda por ahí ahora, mono viejo, con tanta bola que trae. Estaba para el campo de gol. Ya, vale. ¿Qué pasó? Medio medio. La recta dura, el mono. Yankees 1 and the Angels nothing. La veo de noche. Apagar la luz en esta vuelta, mío, pues. Game 1 of the division series. Now the number 2 hitter, Nolan Schanuel. Heel back to work. And that's in there for a strike. The slider that finds the mark. Tonight, his slider has been really sí mismo, Haití, no coja esa. Échale por ahí, no coja esa, mío. Ay, cuidado. Cuidado, mono mío. No te arriesgue. Agarre ese retazo a mi por hora, monarca. Strikeout number 8. Well, pretty big contrast in that at bat. First couple of pitches down in the zone, and those are competitive pitches, so you have to respect his hitter. And then with 2 strikes, and there was just no catching up. No lo clavó. Vaya, ayúdalo, mío. Hemos clavado 2. Hemos maltratado al monito este. Ay. Él le gustan las malonas, Cuídate, mío. Ay. Vaya, no quiso nada. Ahí caímos. Ahí cogido. Slings to first, and quickly 2 away. Here's the second baseman, Brandon Lau. Este me está quemando el árbol. 2 para 2.
There's the strike. ¡Ey! Ella que era mala, malón. Coge esta vuelta ahora. Cruzado. Ay, ay, ay. Going with a foul ball. The Halos down by a run, and we're the top half of the sixth. Sácame, hermano mío, mío. Ay, remonta lo que es tuyo. Llévate los pautos, mío, mío. Vamos a ligarle otra a este mono ya. Se lo han llevado, pero ahí está aquí. Lleva poco picheo el mono. Vamos a darle. Ay, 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 ay. Pero la vitilla mía está mala hoy. ¿Cómo que no te va a poner buena de acá ahora? Next pitch misses, and that's ball one. A ver. Tú a ver, un ciego, mío, mío. Oye, que chechita la Mikiti. Véngase. On the ground softly to short. Neto. Now the throw to first on the run. On the money. Nice play. Mala, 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 mío, mío. Here's the Yankees leadoff hitter, Anthony Volpe. 0 for 2 in this one. Vamos, golpecito, que no me ha hecho nada, Kitty. And first offering is fouled off. Tica, le estoy dando atractivo, no la encuentro. One down, base is empty. No la encuentro, mío, mío. Carajo. Hallamos la curvita para allá. Toca la morenita con la curvita, mío, mío. Ay, ay, ay. ¿A quién llega, mío, mío? Orillo y espaguetillo, mío, mío. Él tiene la pizarra adelante, mío, mío. Vamos a buscarle el otro al Monkey de una vez. Ay, ay. La curva ahí me volvió bufiado. Ya, se está dobleado. ¡A lo de codrillo! Después del palo viene y me da ese doble, mío, mío. Pero así no, Titi. La maqué fue la macarucha ahí. Peñica, peñica. Peñicate. Back in New York, new inning getting started, and now the designated Está peñicando como el loco honguito. A lot of times you're looking for a guy to get that tying run on base, but because of the power, you want him to tie up the game. Corta este piquecito, vamos a ver. Vamos a ver si aguanta el séptimo, hermano. Notice how they're swinging too early or too late. That's a timing problem. They need to guess right those pitches, and I mean make an educated guess. Vamos a darle tenis, mío, mío. Atígalo. Looking to get the tying run on base. Sacude lo que tiene arena, mono mío. Ay, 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 ay. Corre, codillo. Ahí, mono mío. And brings it in. Here's the catcher, Logan O'Hoppe. Logan O'Hoppe. That one finds the zone, and that's strike one. Tan caliente con el Pachá, mío, mío. That's a little bit low. The only adjustment he needs Hace frío con el Monarca. If you aim at the outside corner, that slider's going to end up way off the plate. Perhaps look a little more down the middle. Ay, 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 lo mordió, Titi. It really looks like these Ay, ven, busca lo que es tuyo, mío, mío. Today. Good fastball, excellent slider, but they've not been able to commit to one velocity and stay there. Busca lo que es tuyo, Monarca. Really love the pitch sequence. Pero ahí, pauta para que te lo lleve, mío, mío. Luis Rengifo, the next to hit for the Angels. 1 for 2.
Tried to backdoor him with that slider right there. Ya está cansado el mon. Good pitch, though. Vamos a buscar otro pitch entonces, no voy a hacer. Me le den al Mickey. Ay, chica, para acá, que el mío. Repórtate, monarca. They'll be happy with that, no doubt. We'll be back with a new pitcher in a minute. Now pitching. So out of the pen comes the right-hander, Jonathan Loaisiga. These are the spots relievers really make a name for themselves. Late and vamos a darle un hora para peor, mío mío. There's a reason. ¿Será que hay, Titi? Vamos a resolverle, mono mío. Such a good sinker. As a hitter, you've got to look up in the zone. If you look down, you're going to be chasing stuff in the dirt. Hey, para allá tan lejos, no, monarca. I know there are more pitchers that can reach that now than in the past, but it's still La impressive. Holding on to a one-run lead here in the late stages of Game 1. Ay, la abanicóquila, mío mío. Struck him out. Angels go down 1-2-3. They still trail 1-0. Kenley on here. Pretty tight game, so they're looking for quality pitches out of him right here. Got to do his best to keep the score right where it is. 3-4-5 due up for the home team. Bueno, vamos a ver cómo nos va ahora con Papito Joe. Sobó el otro. That missed by a lot. Que viene con amaraco raro ahí, mío. Brian Hudson up and loosening in the pen. Quijada getting loose as well. Carajo. Mandó con la recta, el mono. Get his arms extended. Tied him up a little bit. Slightly up, slightly in. Sopla, que está lindo, monarca. 2 strikes. Carajo. Yeah, there's a ball. Judge waits. And Ay, mío mío. Ay, la pelliqué a Chepa, mío mío. Line drive, and that's base hit. Mala, mío mío. And the leadoff man aboard. Allá. Pusimos bonita ahí. Ya que no la podemos sacar, mío mío. Hard. It's worthy of the StatCast treatment, Singy. Well, I was anxious to see what that exhibition would be. Wow, 116 miles vamos allá, vamos con chocolate, a ver cómo nos va, que nos quemamos 2 veces también. You know, it's so cool to get that kind of data back almost instantly. Now, Jazz Chisholm Jr. Ball 1 downstairs. Ball 1. Dígame, que la mío mío. Vamos allá, Titi. Ay, ¿qué es lo que hay, Saki? Well, the hitter shows the pitcher that he's willing to go van arreglando un palo por aquí. Y justamente se pasan a arreglarlo como a las 2 y pico, las 3 de la tarde casi, porque ellos había luz. Se han botado a las 3. ¿Qué? Dios, mira la que le tiré ahora. Ellos había luz como hasta las 3. ¿Se llevan la luz a las 3? Casi a las 3, ajá. No ha llegado todavía. Esto va por el PlayStation. Suerte, me le dio un volado. Estoy jugando a los playoffs aquí.
Denton. En un rato tiramos uno entonces. Cuando termina los juegos. Tiramos uno ahí. Ay, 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 mío. Qué feo estamos. En el séptimo. En el primero, en el séptimo. Ah, segundo juego. Bueno, yo me vuelvo para Colo Duro y con Ari entonces. Sí, yo te tiro ahora, te aviso. And it's a ball and a strike. ¡Ah, carajo! Ya, chavales, se quedó bonita. Me voy a ir, papi. And now the catcher comes up to him, Austin Wells. The catcher, Austin Wells. Vamos a ver, Kitty mío, what's up, Kitty? This one chopped on the ground, but foul. At the dish, looking to lift the ball in the air in this spot. Anything but the inning double play, Boog. Hit on the ground to the right side, and it's just foul. Está buena bolita. Two on, one out. Ay, ay, la agarré muy adelante, vale. Espera al otro chin, mío. Que la castigue, monarca. No, la bebí solita ahí. Just one of those days for this lineup. You get a couple of runners on, and you're looking at having a big inning, and that strikeout right there just pours water on the fire. You look for the next hitter to step up and try to do something. Pick up. Se lo llevan en coche. Now the Angels manager is out of the dugout, mío. Kenley Jansen is done, and he leaves in a one-run game. New pitcher coming up. We'll be back in a minute. So the Angels turn to their bullpen for a new pitcher, Brock Burke. And this could be a pretty critical point in this game. They're hoping he's the guy to keep them within striking distance. Esta gente son unos tigres, saben que yo no bateo casi a la derecha con Domínguez, le metí en un sur. Vamos a ver, Dominguito, ábrelo. Ah, carajo, un misito ahí. Ya que se la llevó. ¡Wow! Gigante. Yo pensaba que esa bolita iba a pasar por la orillita, mío. Ready to begin the eighth. So in now for the Angels, Taylor Ward. Turned on, but foul wide of third. Just off the inside edge. Uy, oh, lo que eso es tuyo, Pauto, ven a ver, Kitty mío. Ya. Contrólame ese loco, mío. Contrólame ese loco, Kitty mío. Sí, para allá no, mono. Muy lejos, para allá. Ay, ay, no quiere morder la esquinita. Choca la morenita. La curvita para allá, Kelly. Fuerte. Pero bien duro ahora. De que va a parar la bolita. Se va. Ay, qué gato. Ay, qué gato. Ya, dio triple, mono. Corre más que un greda, mío.
Bueno, ahora sí estamos feos, mío, mío. Ahí estamos feos, Monarca. Uy, lo tiene, mono mío. Quémalo, quémalo. Quémalo. He's capable of going out there and doing damage with it. Here's a sac fly situation, and he's got to make sure he gets the ball out over the plate and get those. Quémalo, mío, mío. Ay, lo sacó con carajo. Buena ahí, mío, mío. Buena ahí, que te mío, mío. Saca este ahora, Monarca. Está suave con su avena. Estamos bonitos en hockey, el mono. Creía que iba a ligar. Esa. Me cayó esa, no. Quiere, ¿no? No quiere. Cógelo ahí. Cógelo ahí, make it. Bueno, que ligarle uno. Estos monos están por ligarnos nosotros. Vamos a esto, mío, mío. Abóviate. ¡Qué lo que he dicho, mío, mío! Frío para todito, mi gente, que la que hay, tío. Ay, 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 pero no bateo la recta, mío, mío. And ball one. Ah, carajo. La veo la recta, no, man. Tiene que comprarme una lupa. La lupa, no son de botella, mío, mío. No me digan 4 ojos. Ah, carajo. Una esquinita nada más. The third baseman, Oswaldo Cabrera stepping in now for the Yankees. Vamos, Cabrerita. Métele la tabla. Ah, carajo. Swing and a miss, strike one. In the on-deck Mateo con estos monos a la derecha. Ah, caraya. the fastball. Last thing you want to do is miss a good hittable fastball early in the count. The 0-2. Dale, Monarca. Rómpele una costilla, mío, mío. Eso está pago. Si no, mono. Entra por ahí, que es gratis, dice el amigo mío. Aquí. Ah, esa recta, mono. No la agarro ni mataste, tío. Went back to the fastball, and it was effective. Anthony Volpe getting ready to hit. 1 for 3. Vamos, Volpecito. Como 21 para la yeca. Counts 1-0. There, that misses off the outside edge. Uy, sonó bonito ahí. Cógelo, que eso es tuyo, mío, mío. Los golpecitos. Allá. Respondido el monito. Mira cómo la puso bonita, bonita, mío, mío. Ay, ay, ay. Anda chiquito el monito mío. Yo, 91 con ella, no estrenamos el primero. La serie, mío, mío. El codillo. Vamos allá. Vamos allá, codillo. Yache de fao. Ay, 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 porque la agarramos adelante, la retota.
Ay, no. A la Mickey. A la Mickey, mío, mío. Uy. Coge esa ahora. Quítaselo, mío, mío. Mándame eso ahí, mío, mío. Otro abusadorcito. Allá, abriendo el ojo, el mío. Bueno, estamos feos en esta vuelta, mío, mío. Vamos arriba y alégrate con Bermúdez, mío, mío. Falta Papito Joe que me la suene en esta vuelta. Guárdalo eso ahí, mío, mío. A la palestra. Como brincan los yanquitas, mío, mío. Esos sí son buenos. Won't go any further. It's a 3-run game, and we'll be back to tell you about the new arm in a minute. Llévatelo, mío, mío. Here's a new pitcher from the pen, Hans Kraus. Just trying to keep this one close here, and this is where a bullpen can give their players a chance to fight back into the game. Here is Aaron Judge. That clips the corner. Rampalla, tú no me desetraes a mí, Gato, gato entre macuto. Ay, no. A esa le tiro, oye, es. Qué galipote. Just going to try to simplify it. Take a knock the other way if you can. Ah, carajo. Pica buena, mío, mío. Un dobletazo de película. Ahí, suave, con suavena, monito. Hemos dado el palo, pero estamos dando hit por lo menos. Dame Caribe ahí. Ahí está Chizo, mío, mío. Ahí está chocolate sin pagar, mío, mío. A la palestra. Ay, ay. Esperé mucho. Se la agarré adelante como quiera. That one misses. Sano, mío, mío. Ah, caray, ya estaba bajita. Ahí todavía, mío, mío, pero naki, naki. Hagan sus aportes, mi gente, para 26, Kitty. A doblar la esquina, mono mío. Ahora se entra ahí, suave. Apoyen a mi Crazy, completico, completico, mío, mío. Oh, la bebida es. Salió golpecito en la cámara, mío, mío. Ay, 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 atrás codillo. Que lleva dos el mono. Está quemando el aro el Mickey. Bueno, tú viene el mono. Viene el mono duro. Vamos a llevarte, está bueno. Vamos a traer a Weaver. And here's the closer to try and finish off game one, Luke Weaver. I think closer has to be one of the toughest jobs in baseball, and we see a pretty high turnover rate because of it. Every outing seems to be high pressure, this one included. We'll see if he can wrap up the Dañado el primer. Weaver, a very difficult guy to get hits off of. It's really Ay, rare for allá, teams to string stuff together. Ahí ven, búscalo, que es tuyo, mío, mío. Sometimes a victory is just fouling. Llévatelo, Pauto, mío, mío. Carajo, después más al Mickey. Come in and close the door. Este que me ha castigado este mono. That opponent has in making some type of comeback in the ball game. Tell you what, that helps him settle in, and that helps everybody else relax a little bit to get these other two outs. Strike two. Acarícialo, mío, mío. Somehow can't Ahí find ven, búscalo, que es tuyo. that day.
You can pretty much forget about it. Llévatelo, mío mío. Coming out of the bullpen. Ah, bueno, que así, que mío mío. Venga, Cebollito. Que lo estamos esperandito, mío mío. See if he can strike out the side. Soler at the plate with 2 away, swings through that one. As a hitter, there's even more pressure to take advantage of any mistake, right? Yeah, and you're ay, no le dé esa curvita para. Something bad happens because outside of that. Vámonos, que se fue el primero, mío mío. Digamos el primerito, mío mío. But when you've got home field advantage, it's a luxury, but you have to protect it. Huge win in game 1 to set the tone. Con 2 de Cody para la calle. Va ganando el MVP, el mono mío. Vamos a ver dónde va para esta vuelta. Ay, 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 mira Volpicito. Le dio para la yeca. Here's another look at the numbers from this shutout victory. Well, it takes a team effort to produce a shutout. I mean, sometimes you just got to tip your cap. A shutout in this one, 3-0 our final score. For Chris Singleton and our entire outstanding crew here at MLB The Show, I'm John Shambi. Thanks for joining us. Vamos a ver otro, ¿cómo no va en el otro? Si bateamos más, ya estamos medio calientes, mío mío. Hagan sus apuestas, mío mío. Métale tantico para allá, Kelly. Vamos al Wambi, mío mío. Vamos al gameplay. Ay, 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 nos tocó como al frikiti ahora. Vamos a ver, Kitty, cómo nos va, Kitty, mío mío. Dios me informando, riega en la boquilla, mío mío. Y ay, ay, esto se está quemando, mío mío. Mira para allá, Kelly. Frío, frío para todito, mío mío. Hagan sus aportes, mi gente. Denle like, Kitty, denle me gusta. Hagan su super chat, Kitty, mío mío. Con todo, mi gente, apoyen a mi Crazy. Hagan sus aportes para la 26 que viene ahí, Kitty, mío mío. Doblando la esquina. Vamos a ver cómo nos va con el zurdo cagapatio este. Mira qué bonito se ve Tokio, mío mío. Ay, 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 el escuadrón de la muerte, Mikiti. La careta. Mira qué careta, caretuce.
just about set to go. Getting the nod on the mound, Max Fried. Anytime you have 5 pitches to work with on the mound, that repertoire can be a real weapon in terms of keeping hitters off balance, man. It's one of those things that I'm going to be looking for in this one. Está clarito, mío, mío. All of those pitches, or is he just able to get 1 or 2 over in the strike zone? It's tough to do to be able to command all those pitches, but if he can, están chocándola de una vez, Kitty. All right, let's take a look at the Angels lineup. They're dealing with a top-level arm on the mound, so this figures to be a tough matchup for them. What's the key to the offense today, Singy? Oh, Boog, I think when you got a guy that's this talented on the mound, you got to find ways to disrupt his rhythm, make him uncomfortable a little bit. The guys that can handle the bat and perhaps bunt for a base hit, get him moving off the mound. If you're in the box and he seems to be just in a flow, step out, mess up his timing, somehow try to get in his head a little bit, and then when he does come in the zone, you get 1 pitch, you better not miss it. Llévatelo, mío, mío. Eso bonito, el mono. I mean, that was clearly up and out of the strike zone, but that's one of the hardest things. Mira quién llega. When you see a pitch Cosa buena, mío, mío. Level, that discipline to remember, I can't hit that pitch. If I can see it really well at eye level, I can't catch up to that pitch when a pitcher's got this kind of velocity. Mike Trout, the next to hit, takes ball 1. Pero no la quiere poner, mío, ahora, ¿qué es lo que dice? No tema, que tu papá nunca te mío, mono viejo. Ahí, no. Once they really settle in, it's going to be later innings that they hand that ball over to a reliever if they do at all. Malo grado. Corrido, mío. Está cogido, Monarca. And a nice inning of work there as he sets him down 1-2-3. Angels held in check. And now the Bombers will get there. Back at Yankee Stadium, towing the slab in today's game, Jose Soriano. What do you got on him, Chris? Very solid starters, able to repeat his mechanics on a consistent basis, which allows him to move through a lineup and get deep into a ball game. Uy, me sorprendió el mono. Entró con una de una vez y el carequeche este. Arrebatata. Venga, te voy a dar tu plácata. Ay, me engañó ahora. Well, that's that slurve right there. He threw it extremely well. Talk about just a ton of break. So tough to get that barrel to. Ay, me engañó Pricontoki. In time. And the drop third strike leads to the first out. Batting second, the designated hitter, Cody Bellinger. Ya, el hombre peligroso, mío. Ay, caraya. Esa bolita se mueve para todos los lados, mío. One down, base is empty. And that is in for a strike. And the count is 0-2. Se mueve como una sirena, mío. Una anguilla, mío. Straighten him up a little bit. One out, base is empty. Una anguilla. In the air right field. Ahí se quedó. Sized up. Snags it for the second out. Agarré muy adelante la bolita. 2 down, base is empty. Next for New York. Vamos, papito, yo. Inaugurano. I think if you asked anyone in this organization, vamos para la chica. Me caga la vaca, ya otra otra. Carajo, la meñigué adelante ahora. Fires over to first. Judge out on the play. That's the third out. Salió en coche el pichecito, mío. No dimos ni hikiti en esta vuelta. We're in the second game of this division series. And now it's the Angels cleanup batter, Brandon Lowe. Ay. Ay, mío.
Pero que hay, Dominguez Titi. makes the grab, one down. Legends really are cemented in the postseason. You think of David Ortiz heroics for the Red Sox, Derek Jeter as Mr. November, or Randy Johnson in the 2001 World Series, just to name a few. And that's a fair ball. ¡Sácalo! ¿A dónde se la falló el mono? No la cogió el mono mío. On that idea of postseason reputations, Boog. Got to mention players like Carlton Fisk, Reggie Jackson, and Madison Bumgarner. We were doing eso, cógelo ahí. Really shined in the Solecito. Free, ready to fire now. Ay, Solecito, mío, mío. I wouldn't get too puffed up about that postseason extra base hit thing, Siggy. The all-time leader with Báñate, mono. a pitcher, and one of his hits was a homer. Yeah, Boog, I'm sure he was a position player, though, before he started pitching. Ya, se la pellizcó. The 1-2. Sí, soba lo que no hay vender, Kitty mío, mío. A quemado, güey. Man, sometimes you just got to tip your cap. Vamos, que no me este ahora. Here's Joe Adele. That's in there. Well, this team was shut out in the previous Quémalo, game. quémalo. Interested to see what did they talk about Ay, in ay, the ay, hitters ay, meeting. ay, ay, me queman a mí, Kitty, ahora. Ay, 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 ay. Pero cógela tantico. Que llega tercera también el mono. Bueno, ya me ligando, mono, rápido. Estaban de ligar más frikiti. Bueno, más frikiti. Lleva quien te trajo en esta vuelta, mono mío. Ay, ay. Runner at second, 2 down. And we're here in game 2 of the ALDS. Lávalo, monarca. Malo eres, mío, mío. Lávalo ahí, monarca. Eso es tuyo, mío, mío. Dale, mono capullo. It's now a 1-0 ball game. And welcome back to the ballpark. Now it's the second baseman. Pero chocolate, mío, mío. Soriano. No ni siquiera un visito contigo en la otra vuelta. Soriano back to work. Ay, ay, ay. Pero Soriano no está quemando el aro. Ay, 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 mío, mío. Ya que bajito viene, monarca. Viene maneado con chocolate. A esa también, mono feo. Mono feo. Gorila. Every pitch needs to have a purpose so that it can set up a following pitch to help you get that out. Ay, no, mono. Su santísimo. Estoy viendo con una bola mala, mala, man. Usually when you see several pitches, you're going to get at least one that you might be able to do something with, but they didn't exactly challenge him in any way. Cuídate de este bolero. They just used his aggressiveness against him. Abre el ojo, papá. No, that's a good point, Siggy. He goes down on strikes, but not a single pitch was actually in the strike zone. And they take care of Stanton for the out. Vamos, Bosú. Suénale la campana, mío, mío. Austin Wells, the next ahí, suave, con su avena. Abre el ojo, monarca. Abre el ojo, mío, mío. Abre el ojo, monarca. 9-9, mío, mío. Ese sí es duro. Ay, no. Sí, fuerte. Hasta botó el bate, el mono. Ya no fue que lo mandé, digo. Carajo, cuidado, le dije a una gente para allá, Cali. Sí, baba. ¡Qué mácula, mío, mío! Vamos, monarca, abre el ojo, mío, mío. No. Ay, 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 te salvó la falla, mono mío.
Déjate ver, negrito lindo, mío, mío. Ay, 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 la Ripped on the tomó. ground a second. Lau sends it to first. That's out number 3. So the Yanks go in Bueno, order. no han dado They trail hilo mío todavía. Me top lleva half of the maneado third el inning. mono Here es. comes Travis d'Arnaud. The catcher, Travis d'Arnaud. Max Fried will go to work. Yeah, that's fouled off. ¡Qué juidero como el frikiti, mío, mío! Dale, eso va a la costilla, el mono mío. And a swing and a miss. No ball. 2 strikes. Gets a piece there. We'll do it again. Here's the 0-2. ¡Clávalo! And they'll do it again. Apellicó el salame. ¡Indubeca, mío, mío! Pellica esa, monarca. Now 5 strikeouts for him on the mound. Vamos, vamos, Frique, como quiera, déjate haciendo tarantaje ahí. Ya te ligado, mono. Especially with 2 strikes, have to be ready to pull the trigger. Next to hit, Zach Neto. Amágalo ahí, monarca. Engáñalo a Tokio, mío, mío. Ay, ay, ay. Cuidado que está ahí, chocolate. Cubre ahí, ya que no está cubriendo en el bate, mono mío. 2 outs, base is empty. Nolan Shotwell, the next to hit for the Angels. Swinging a foul straight back. La Macarucha en este lado, mío, mío. Ay, ay, mira cómo cayó. La huevita, mío, mío. Want to get this number 2 hitter, get back in the dugout, and face 3, 4, 5 next inning. Suave con su avena, monarca. He's got it. And that is out number 3. So they make short work of him there. We head down to the home half of inning number 3. It's the Angels 1 and the Yankees nothing. Ready to go for the last half of the inning. And stepping in for the Yankees, Jason Dominguez. Vámonos ahora, Dominguito. Vámonos ahora, Dominguito. Que así es que bateamos a la suya con Dominguito. A la derecha no le damos nada. Y mira qué palestra. Oh, los huesos es tuyo, mío, mío, capullo. Ará. Reservations because he wasn't wasting any time at the plate in that at bat. Que lo perito, mío, mío. Y allá para la palestra. You watch him from the on-deck circle, so when you step in the box, you're ready to pull the trigger wherever it's at. Really good job by the hitter. Total conviction on that swing. Guárdame eso ahí, mío, mío. Tú supiste. Vamos a darle un karaoke para José, mío, mío. La suya que bateamos con Dominguito. Miren el otro, nos fuimos pelados a la derecha. El primer turno para afuera de una vez. Pero que cherchita la de esto, mío, mío. Ya castigamos al mono. Ya castigamos al mono de Soriano. Que nos tenía maneado, mío, mío. Ay, ay, ay. La hopla. No. Qué baba la Mikiti. Oswaldo Cabrera digs in now. Vamos, Cabrerita. No. Cabrera checks his swing, appeal to third. Amaraco nada más, mío, mío. Ay, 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 no.
This guy's sink has so much drop. Que it's almost móquila. like a split finger fastball. Instead of just weak contact and balls on the ground, he gets swings and misses. Sopla que está ardiendo, mono mío. Ya. Tied up here in the early going. Hagan su super chat, mío. Apoyen a mi Crazy, jamón que soy pollo, completico, mío. ¡Ah, carajo! Ahí, mono. And puts the squeeze on that one. And there's 2 away. Now batting. And up next for New York, Anthony Volpe. Ay, me queman a golpecito ahorita con un extracto. Mira eso. 2 malas me la bebí. 2 malonas que me la bebí solito ahorita, mío. Pero ahora no, mono. Fires the first on the run. What a play, inning over. Lo menos empatamos con Domingo a la cabeza, mío. All even at 1 apiece. Suena lo bonito. As we go to the top of the 4th. So in now for the Angels. Vamos a castigar este mono de nuevo, Frikity. Frikity, mío. Castiga lo que tiene arena el monarca. Angels, as this game goes on, have to be more disciplined at the plate. They're chasing a lot of pitches outside the zone, and those chases are turning into a bunch of outs. Quémalo ahora, quémalo, mío. See, but I think they have to. Ay, carajo. Volpe should have this one. Makes the catch, and there's 1 gone. Está cogido, mono mío. The next to hit, fly to center his first time. Wow. Swing and a miss, and he was fooled. Well, he's looking great so far. It helps when over 80% of your first pitches are strikes. He might be able to go the distance if he keeps this up. Uy, lo clavó. Clávalo ahora, mono mío, ahí. Sin fallo alguno. Sin fallo alguno. He fouls it away. Llévatelo. Ya, chapallita. Malo, grau. Llévatelo, mío, carajo. Comparte y reparte, mío. Vamos, que todavía hay, mío. No celebre todavía, mono viejo. Empate y jueguito, por lo menos, mío. Un palo sec. Un palo acechado, como dice Frankie Mirabal, mío. Le di un palo acechado al mono. Tómalo ahí. And the Angels are gone in order. Score remains tied 1-1. Bottom 4, and here comes Bellinger. For the Yankees, the designated hitter, Cody Bellinger. Swing and a foul out of play. Here comes the 0-1. Foul ball there. Abre el ojo, mío. No. Sé que se retira para adentro. Mira para dónde me fue. Me bailó con Sweetie, mío. You can really expand the zone and see how aggressive that hitter is going to be trying to protect and battle. And right there, clearly he was in swing. No es fácil, mío. Base is empty, 1 away. We're here in the bottom of the 4th.
Ay, no. No, no fui para He's allá. going to have to make sure that he stays patient because he is the focal point in that lineup. They're going to pitch him tough. They're going to pitch around him. And when he doesn't see other guys doing anything, what you can do is become a little too aggressive and chase out of the zone. Me está por quemar el mono. Ah, era esa. Salió frenético, mío. El chocolate. Pero qué feo no ha ido contigo, mono mío. Abre el ojo con este negrito. Negrito tira piedra, mono mío. Uy, y te la roban también. Está de mala el chocolate, mío. Hay chocolate con el cazabel. El único hit que iba a dar y se lo roban, mío. Qué feo eres, monarca. Bueno, como no tan fácil, mío. Como no tan caribe. Como bonito tan caribe show, mío. Esta que te lo gozo. Ay, monarca. Cuidado con lo que hace. Lo que hace. Jabón y puma, mío. Eso, movido puya. Llévatelo, monarca. Vamos al compa con el team, mío. Comparte y reparte, mío. Está quemado, mío. Ven, busca lo que es tuyo. Llévatelo, Pauto, mío. Frustrating end to the at-bat for the hitter, and I'm sure that's going to sit on him for a little while. You want to be ready to hit the fastball. Sometimes you can overthink things, and I think that was the case right there. Está guambi, mío. Yo pensaba que ya habían salido los tres, mono. Ay, este le dio Caribe. Caribe va a andar show, mío. And they had their first base runner since the second inning. The batter, the catcher, Travel. Here is Dardo. Struck out swinging his first time. Vamos, mono, abre el ojo, mío, que te están por hacer algo, estos monos. Inside, 1-0. Te están por hacer algo, finito. Sí, por fin la cantó la ampalla esa. No canta uno, el mono. Es tuyo, mío. Vamos a engañarlo ahora. Ay, qué engaño. Agarra guindando ese mono. La agarra guindando el monarca. Velo ahí, despatillado, mío. Vamos a esto, me quedé tres. El cantico no me le tiene número a la casa. No. Abre el ojo, mío. Otra vez. No, por esta está más fea, mío. No la veo con Tatico, Es que le apaga la luz al pobre, mío. Tres malas, vale, me la bebí solito. Ahí, vaya para allá, negro bembón. Vaya para allá, negro bembón.
Austin Nada. Meadows getting ready to hit. Ay, cogiendo, mono mío. So they get a man aboard with a one-out single. So digging in. Ya, aquí viene el hombre que le puso número a la casa. Dominguito. Dominguito, mío. Relajar, mono mío. Relájate con el papalote. One away, tie game, go-ahead run stands at first. Last half of inning number 5. Ay, qué quemón me dio ahora. Jesús. Esa es la que se mueve como una culebra, mío. Una anguilla. 0 for 1, he struck out swinging last time. Ay, pero verdad, qué feo estamos. Naki contigo. Sometimes guys cower coming into a ballpark like this, but he's attacked hitters. Pitching on the road like this is very impressive. This has been a treat to watch. Corre, mono mío, que es una extra. And now a man into scoring position. This is something that'll happen to him from time to time behind the dish. The defense is a part of his game he's trying to improve, but right there just couldn't squeeze it in. Vamos a quemarlo. Runner at second. El negro bembón este. Ay, pero así no lo vamos a quemar, mono. Por ahí que gratis, mono. Tienes miedo, Comprate un perro blanco y píntalo de negro, mono mío. No, pues ya. Me lo fui adelante. Naki, mío. ¿Te va a quedar? Quedó. Makes the grab, and that se quedó, pla. So one hit. Top 6. Now it's the Angels leadoff man, Zach Neto. Bueno, más fríquete. Ya tenga esta vuelta, mono mío. A lo que veo te va sin ganar, monarca. Swings and misses. Ratríllalo, mío. Ratríllalo, monarca. Ahí ven, busca lo que es tuyo, mío. Llévatelo, Pauto, mío. Ahora. I got to think that was the plan all the way. He set him up with a high fastball and then buried that curveball down low to get him swinging. Now, especially with how effective pitchers work up in the zone these days, that's a devastating combination. Quémalo, mío. Now and watches strike one. Está cogido ya. Está cogido. That off to the left, and we'll do it again. I wouldn't throw him another breaking Busca lo que es tuyo, mío. Slightly elevated. He just is having a hard time catching up. Ay, la pellizcó. Arroz Rackety, mío. Ya, que viene el mono de nuevo. Me gusta con este mono, mío. Ay, la que no, And that chance handled. To first, Angels retired 1-2-3. No runs, no hits, no errors. 9-1 and 2 scheduled to hit in the home half of the 6th. All tied 1-1. Back in the Bronx, John Shelby with Chris Singleton in the booth, and leading off the bottom of the 6th, Oswaldo Cabrera. Y sigue el pichecito, el negro bambú aquí, mío. And there's a ball.
ground ball right side. It squirts through. Cónchale, por fin. Inauguró Cabrerita con un hijito ya. Up next for the Yankees. He kind of rolled over on this pitch a little bit, but he got enough behind it to shoot it through for a knock, and you'll take that anytime you can get him to find a hole. Anthony Volpe stepping in now for the Yankees. Tap foul at the plate. With the go-ahead run at first, and we're here in Game 2 of the ALDS. Swings through that one for strike 2. Double-barreled action in the bullpen. Ryan Hudson preparing to come on if needed. Quijada warming up as well. And that one misses up and in. Now 1-2. Vamos, golpecito, ábreme el ojo, me que trefe. Ah, carajo. The healthy cut, tough pitch at 98, but a really good pass at the ball. No. Engañame, dio el mono de nuevo. Definitely made him chase a little bit out of his zone right there. I don't think that's a strike if he takes it. Bueno, Codillo, este mono no ha engañado dos veces. Vamos a ver. Vamos a quitarnos el mono. Vamos a quitarnos el mono, Codillo. Codillo. Qué paquetillo, mío, mío. ¡El carajo! No fallé esa tan buena. Sin atrás. 1-1 now. Ball 2. 2-1. ¡Al carajo! Le vámonos, viejo. Dale, monarca. No quiso nada, que mono mío. Papito yo. Una vez que te me entrene, mono mío. Ay, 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 míralo cómo va el pastelito, morenito con coco. Oh, carajo, otra vez Kelly Jansen. Vamos a sonar a este mono. No dado nada, no de 2-0 en esta vuelta, mono mío. Vamos, abre el ojo con este mono. Aprieta la cintura, mono mío. Engañar así de nuevo, esa guaracha para aquel lado, mono mío. Pipí, mío, mío. Aprieta. Ay, no. Él me quiere engañar el mono, no quiere ponerla por ahí. Por ahí, mono mío. With the go-ahead run standing at second here in the bottom of the 6th. Hola por ahí para que te lleve un regalito, mío, mío. No te voy a hacer nada, Titi. No la he tocado con el mío hoy. Nada. Es difícil. Mira eso. 4 malas me dio el mono. No quiso tirarle ni un hambre al mío. Tiemblan con el Mickey, mío, mío. Bueno, chocolate. Le tocan los sacos llenos para que te inaugure, mono viejo. Vamos allá. Inaugúrate. La mano bien. Ay, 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 me sacan ese. Me sacan ese a la orilla ahí. Ah, bueno, chocolate. Está tantico que resuelva ahora. A la morita. Habla morita, malocorita.
Santísimo. Ha salado el mono mío. No quiere pegar ni Wambi. We head to the 7th now in game 2. It's the Yankees 2 and the Angels 1. ¡Que lo carita, mío mío! Back for more from the Bronx. Here's the second baseman, Brandon Lau. Está bueno para el pichecito ya. Vamos a traerle otro. Vamos a ver quién es. Vamos con este, a ver. Esta está medio cansado. Scott Efron gets the call from the pen. Well, the best relievers love the opportunity. Vamos a ver cómo nos va con esta monita, mío mío. Some of them are just wired different, so we'll see. La deja buena, el mono. This is a bullpen game. It's clear that whichever La deja buena, pero demasiado, mono. Cuídate, mono mío. No te hagan un rebú esta gente. And now Taylor Ward. Right through there. Ay, monito. No suba tanto. Quédate a media, mono viejo. Ponte la media, mío mío. Miti, para los dos, Miti. That play won't be trending on social media later on, but it's still important to execute it to perfection. This game is a lot harder than it looks, partner. Préndelo en el aire, mío mío. Eso es tuyo, monillo. And that'll do it. Nothing doing for the offense that time. Vamos a hacerle otro, mío mío. Brock Burke gets handed the rock out of the pen. Bringing in the lefty with the left-handed hitter coming up to hit. Classic bullpen move right here, so we'll see how it works out. Brock Burke. Wells stands in here, takes ball. Juega esa bolita, mono mío. Súbala ahí. Carajo. Llévatelo, mío mío. Guárdame eso ahí, manera. Pero qué duro llegó el Bosú. Plácata. Oye cómo suena el plácata, mío mío. He did all those things until the very last moment where that hit just popped. Hands came through, nice little wag to it. Carried out nicely. Jason Dominguez. Ay. A derecha, vamos a ver. Que no bateamos aquí. Vamos a ver si nos tocamos. Le doy con Dominguez a la derecha, mío mío. Vamos allá. Abre el ojo, mío mío. Abre el ojo. Lau sends it to first, and one away in the bottom of the 7th. And next for New York, Ben Rice. The first baseman. Pero buen Rice. Vamos a cholar contigo, mono mío. Claro, es. Está raro que tú no me has dado visito, mío mío. Al carajo. Gritamos al monkey ahí. And now it's switch hitting third baseman. Se quitó el mono también. 1 for 2. Ay. Acaricia un ratico más atrás, que tu mono mío. Ay, no. Malo eres, mono mío. Lo bien tú. Look for him to throw it again at some point. And there are 2 outs. Man, it's so difficult as a hitter to get on plane with that pitch. It's engañó como un chiquito, mío mío. to match the plane, and if it's nasty like Golpecito, no tienen de 3-0 en esta vuelta. No tienen de 3-0 en esta vuelta con Volticito, mío mío. La va a robar. ¡Ah, carajo! Guárdame eso ahí, mío mío. It's their second home run of the inning, and they boost their lead.
Un golpecito, está quemando el aro, mono mío. Tontico que no ha hecho nada. Carajo. No ha hecho nada, golpecito, pero ahora la colocó heavy, mío mío. Y con uno en base. For a second, he brought it back out there too. Gave it a great effort, but you know, those plays are so tough to pull off. Flota la bolita, mío mío. Manager out of the dugout, and he's going to make a change. Brock Burke done for the day, and as he heads off, we'll step aside for a minute. Allá para allá, pichecito, que usted no trajo nada, Kitty. Ryan Hudson. Lo castigó golpe. The base is empty. Here comes Cody Bellinger. Vamos, Codillo. Bueno, esta gaviota. Eso no me deja ver ahí, mi hombre. Solás. Ay, ay, ay. Eso está malo ahí. Muévelo de ahí. Muévelo de ahí, que no veo la bolita, mi hombre. Ah, carajo. Una chepa esa ahí. Dios. Me quemó por más con el suape ese, mío mío. Two-round trippers in this inning. We go to the eighth. Here's the center fielder, Joe Adell. The Angels in striking distance, but have some work to do. Boog, it starts with the leadoff man. I need a good at-bat out of him right here. Efros back to work. And a ground ball Ay, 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 pichecito. Está por ligar, Kitty, ya. Temprano, mono mío. He was ready to hit right there. Just a simple ground ball the other way. They had eyes on it, man. Sometimes that's all you need to do. Just let the ball travel, put the ball in play, and just hope it finds a hole. Rengifo stands in here. Tried to hold back his swing there, but went around. Now this team is definitely looking for a big swing of the bat right here. Try to close that gap, but you know, at the very least, if you could find a way to first, it feels like it's really important to getting back into this ball game. Gets a piece, and it stays 0-2. Está duro el mono, ¿eh? Está duro el mono. No quiere caer. Va a caer, Monal, cae. Ay, dame eso ahí, mono mío. It's hard to get the bat around on a pitch like that in tight. You just feel like you're crowded on the inside part of the plate. Can't get any extension. That's what he definitely should have laid off of. Ahí, tantico. Should have this one. Puts it away for the out. And there's two down. Está cogido, mío mío. Now it's the shortstop, Zach Neto. 0 for 3. A fly out, a ground out, and a strikeout. That clips the corner. Well, this looks like it's going to be a wasted opportunity. It's frustrating when you get the leadoff man on, but you can't get him into scoring position. They're going to need a big knock. Try to put something up on the board. In the air, right field. Judge getting an angle on it. Ahí, mío mío. And that is that. Angels leave one. They're down here 5-1. Here at New Yankee Stadium in the Bronx, now it's Aaron Judge up to the plate. Vamos allá. El otro no le pichó nada, el mono mío. Ay, ay, esta claridad ahí, mío mío. Vamos a dejar ver la bolita bien, Kitty, mío mío. ¿De dónde vino este solazo? ¿De dónde vino este solazo, mío mío? ¡Carajo! Inauguramos a Papito Yoki allá, mío mío. Guárdame eso ahí, mío mío. A la palestra. And they won't stop hitting home runs in this one, Boo. They're clearly feeding off of each other at the dish.
That's an impressive swing of the bat. Para que vaya cogiendo, mío mío. Le dimos su placa, just don't have the pop to do that. El que nos faltaba. Just as many who don't have the approach either. He let that ball travel, and he got great extension on the follow-through to drive it out of here. Jazz Chisholm Jr. now. And the sweeper misses. Nobody on. Interesa, mono, con toda la claridad que te estamos dando. Two of the ALDS. Ay. Fastball. Instead of letting the hitter get his arms extended, tied him up a little bit, slightly up, slightly in. Swing and a miss as he was out front. 1-2. Ay, caray, que tu conchito. Su verano. Y se la llevó el mono. Lo trajo. Mono mío. Tantico, ¿pa' cuándo, mío mío? ¿Pa' cuándo, mono mío? Stanton at the plate and takes high there. Chases that one upstairs. Jesús santísimo, pero qué voló muy bien. Bébete esa hora, mío mío. Para. Se inauguró tantico también, mío mío. Guárdame eso ahí, mío mío. Maestro, monarca. Dan el ojo, mío mío. Atento a Chete, el solcito no ha convenido ahora, mío mío. Como el picheo, miren como un grandote. Con la guitarra de Anthony Santos que le dimos, mono mío, plácata. Qué galán. Otro que se va, mío mío. Llévatelo 4 ojos. Well, they need someone to stop the bleed and keep the score right where it is. Seems like a tough task today with the way this lineup is swinging it. At the plate, Austin Wells. Popped in the air, left field. Abriendo bate en esta vuelta, mío mío. No aguantan la batería. Two down, bases empty. Ay, Dominguito, otra vez a la derecha, mono mío. Vamos a Dominguito, por lo menos, mono. Le doy, no la choco, mío mío. Not sure if he had a hard time picking it up out of the hand or if he was sitting off speed. Upstairs, and 1-1. Swing and a miss. He was late. Strike 2. 1 ball, 2 strikes. And he chases that one. Abanicate la macate, mono mío. But 2 round trippers in this inning. The long ball was working. Last chance coming up here for the Angels. We go to the 9th. So in now for the Angels, Nolan Shanuel. That one pushed to the left and foul. Déjame llevarme este pichecito, ya está bueno. Déjame ver con cuál es. Vamos con Macacule. New pitcher on now, Lance McCullers Jr. Compared to some days, this is a pretty low leverage appearance for him, so he should be fairly free and easy out there. Still have to keep yourself sharp and attack the strike zone. Detrás, mono mío. Here's a 1-1. No tema, monarca. And downstairs. I can't play around with him here. It's a 6-run lead. At this point, got to attack. Even if a solo shot. Tiene que ser, mono. Ay, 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 se lo suena bonito ahí. That one hops against the fence. And that's a leadoff double.
Sonan sonado, mío mío. Vino con un saco de bola. Ya te ves maestrado, mono. Ay, nos vemos bajito. Strike 2. Well, you got the hitter already chasing that nasty slider. If you're on the mound, you just want to expand the zone right now. Get a swing and miss and get through this at bat. Ball 1. In the dirt, but kept close. Este mono. Runner in scoring position, nobody out. Here in the late stages of game 2. Vete, monarca. And a strikeout. Lindo lo pulió ahí. Brandon Lau, the next to Sigue creyendo, mono mío. with 2 flyouts and a strikeout. Siga creyendo, monarca. Siga creyendo, mono mío. Shadowell, the runner at second with 1 away. Foul ball Clávalo, mono. That wasn't an easy pitch to hit. It's much easier to do damage against mistakes. Clávalo. That one off the mark. Going to count 1 and 2. Clávalo ahí, que se quedó modelo, el mono. Modelito. Me sorprendí, mío mío. Ay, mono mío. Al suelo otro, mío mío. Vamos a darle el friki de una vez. Ay. Fuimos duro en esta vuelta, mono mío. Vamos a regresarlo los 3, mío mío. Vamos al otro, vamos a ver cómo nos va en el otro, mío mío. Comparte y reparte, mi gente. Dale a la campanita, mío mío. Vamos a la embullica y una vez, titi mío mío. Vamos caliente ya, di que mío mío. Vamos para Najay ahora, mío mío. Vamos a ver ahora. Vamos a darle el piquete aquí ahora, mío mío. Con Clay, Mickey, mío mío. Vamos a dejarlo ahí ahora, a ver cómo nos va así, mío mío. Ay, fuego artificiales, mío mío. Vamos a darle un karaoke para paz. Aquí tanto rojito, mío mío. Vamos al último del casa, mío mío. Vamos a darle su palestra. Vamos a ponérsela en la montañita, mío mío. De una vez, Kitty, con todo, mi gente. Ay, qué bonito se ve Tokio, mío mío. Mira para allá, It's a lot to ask a team to come back from down 2-0, but it's been done before, and I know they're not lacking in confidence, even in this tough situation, but it all starts with getting off to a good start in this one.
And when you're the team, Golpecito que está quemando el aro, mío mío. En esta serie, Volpi la lleva caneado, güey. Cancaneo, mío mío. Mira para allá, que le dale viquilla, mío mío. Just about to get started, and on the hill, Tyler Anderson. Vamos a esto, mío mío. Well, I'm interested to see how he utilizes his sinker to this lineup move. You know, it's not necessarily his go-to primary pitch, but he does mix it in when he needs it. He's just got to make sure that it's not flat. Otherwise, it's going to get hit hard. So look for him to throw it up there when he needs. Vamos a meter en la peña allá atrás, Titi. La matica. Also, get those hitters looking down so that it opens up the top of the strike zone, especially late in an at-bat. Anderson ready to work. Outside, and it's 2-1. Ay, ay, la peñiquequili, mío mío. Next pitch is outside. Aquí no, mío mío, no me engañe. Good job to fight that one off. That's foul off to the right side. Bueno, me dio la dos esquinitas, el mono. Agárrala. Ya, se me quedó guindando. Makes the catch for the out. As we take a look now at the New York Yankees lineup. And it's clear the most important job they have today is getting to the starting pitcher early and often. No doubt about that. That's the best way to disrupt a game. But can they do it? Certainly something for us to pay attention to in this one, partner. Line to left. Ward pulls that one down, 2 away. Man, that's one of those at-bats where you have to remind yourself it's about the process. Vamos, papito, yo, Kila. To show for it, but in your mind, El codillo se me peló, Kita. a very good at-bat. Ay, la quemó, Kila, por ahí. On its way through to the outfield. And now a 2-out opportunity for Giancarlo Stanton. Oh, that'll make you feel good as a hitter right there. Really good swing right there. He got a pitch that he knew he could handle. Oye, eso, yo había pensado que había puesto a Austin Way de cuarto bate. ¿Cuál es tanto que puse de cuarto? Giancarlo Stanton. Bueno, ya vio que me dé vuelta de aquí, hermano. 2 gone, but the go-ahead run is at first here in Game 3 of this American League Division Series. Me perdió tantico en esta vuelta. Really had some run and finished a little up and in just on the edge. And that's one of those, if you swing at it, he had a broken bat as you jog back to the dugout. On the ground, out to short. Ya, me la comí mala esa. And they take care of Stanton for the out. And that is the inning. It's the Yankees. Back in Anaheim. And starting for the Yankees, the right-hander, Clark Schmidt. What should we keep an eye on here? Four-pitch guy, he's got some options to work with in terms of keeping hitters off balance. So we'll see how he decides to utilize those weapons through this. Vamos a ver cómo no va con Clark Schmidt, Is he able to mix them all in early, or if he wants to hold something back a little bit later, maybe second, third time through the order. Ay, mono, no la deje así. It's tough when you know a guy's got that in his back pocket. As a hitter, you really have to stay on your toes. And 1-2. The shortstop takes the ball. Out of the zone, but the hitter just will not chase. Now back in a 2-2 count, he's going to have to go to something else to get him out. Tú no coges Maraco, mono mío. Nolan Shanuel will hit next. Inside, and it's 1-0.
Gets the outside corner with that no te quedes así, bolita mía. Base is empty. Que te castiga el mono. Te va a castigar. Cógela, cógela. Vamos. Le vamos a traer maneado. Vamos a ver si lo sigue maneando. Ay, ay. Eso es un adelante, el mono. And in baseball, to have such a talented player going out there every day and putting on the show that he does, just a joy to watch. It's for average power, the ability to field the arm, and then the speed. Really impressive. Ay, la pellicóquila. Buena, no mío. Se pegó, está mono. Yo pensaba que había puesto de cuarto bate, lo dejé de quinto, pues. Naki, vamos allá. Móntasela aquí, mío. There really is a different feel to the postseason. I only got 5 games of postseason action in my playing career, but I treasured each of them. No. Suave con ese cañón. Déjalo sobao, mío. Déjalo sobao, mío. Ay, caralla. No, Kila. Ya. Manió ahí. Hauls it in for the out. Now it's the switch hitting outfielder, Jason Dominguez. Ay, Dominguito a la derecha de nuevo. Ay, que no la veo así con él, mono. Pero que mono, abre el ojo, mío. Abre el ojo, más que trefe. A ponernos los fondos de botella. Ay. Once you establish that a pitch is a strike, it stays that way. Ah, carajo. Ya no mangan de nuevo. Good late cut for the strikeout there. That thing really got in on him. And, you know, the cutter isn't really a huge swing and miss pitch most of the time because it's not really meant to move a whole lot. El chocolate, cuando que te me ven a jurar, mono mío, con el palito. That one right there did a whole lot more than that. That was a really good pitch. Uy, la picó ahí. Esa picó, mío. Fíjate ahí. Un besito de chopa. De salame indubita, mío. Vámonos, a la yeta. Dámele para la yeta, mono mío. Ay, se quedó ahí. Se quedó plantado, mío. Schmidt back to work. And there's a foul ball. Next pitch is outside. A la Kitty, ponla por aquí, mono mío. Ahí, engáñame ese bobo. One ball, 2 strikes. Uy, pero así no, mono. Ay, la pellicóquila. Ay, carajo, cuidado, mono. Ay, mono mío. Ay, mono mío. Qué salame que se ha vuelto. Ahí, engaña ese mono por fin. Carajo. Lo va a quedar para allá, mono. No me enseñe eso, mono mío.
Se siente grave. Pero suéltala. Tanto dibujar para soltar esa bola, mano. Chocolate. Ay, picó de foul. Two out, space is empty. Ey, de lo que eso es tuyo, monarca. Ay, ven, búscalo, mío. Ay, pico de foul. Me guante, mono. Ahí. We'll move to the third. Well, here we go. Top of the third. Scoreless game. Here's the third baseman, Oswaldo Cabrera. Vamos, Cabrerita. Vámonos, Cabrerita. You know, these Yankees definitely being Métele la cabra. but I think it's fair to wonder if they're being a little over-aggressive. I'm specifically Ay, se le fue adelante, these mono. batters are swinging more Qué than vacía me 80% of the dio. time, which is fine if you're scoring runs, but that hasn't been the case today. Next offering misses, and it's 1-2. That's down and in. Acarícialo, mío. Ay, la manigópila. Trout on his horse. Puts it away for the out. And there's one down. Back to the top of the Yankee order. Here's the shortstop at the plate. Vámonos, golpecito, mío. His first time he's 0 for 1. Ah, carajo. Está levantando papalo el mono mío ahora. Quiere sacarla de nuevo, Ay, pero Podillo. ¿Qué pasa, manillo? Dale con el paquetillo, mío. Suave, mío. Ay, no le esperé más. Tenía que esperar al otro chismán, mono. Le había dado para la palestra. Bueno, está apretado el huevito, Late swing, foul to the left. Ahí, mono mío, bien tú. Cabrera calls it in, and there's one away. And a batter now, Taylor Ward. On the ground, the first. Oh, lo que eso es tuyo, monarca. And a couple of quick outs. And now the center fielder, Mickey Moniak. In the air, left field. Sopla. Dominguez. Sopla, papalote. Back here at Angels Ay. and now Viene papito yo, mío. Vamos a quemarle el aro a este mono ahora. First pitch misses. Vamos a inaugurar la casa. Going through this middle of the order, second time through, we'll see what kind of adjustments are being. Vamos a inaugurar la casa, mío. One down. De frente a mí. Antico, ponte fino, hombre mío. Pónteme frío. Carrera atractivo. Ay, carajo. Qué quemón. Qué quemón, mío. Ay, la pepa. Me dejan modelo en esta vuelta, mío. Frisado de este lado. Qué malo eres, mío. Just on 0-2 and at least get a swing off when it's in the zone. Maybe choke up, maybe spread out your stance a little bit. You got to give the guy credit on the mound, though. He went right after it. Foul ball. Uy, la está quemando adelante, mono. Espérale un chimo, Nalca.
Espera un ching. Como que más en esto. Este pichecito no lleva riado, mío mío. Se le ha dado al pichecito, salió dichoso el monarca. El cuarto y no le hemos dado su palo. Ay, se la dejé así, mono mío. Ahí, quémalo, mono mío. Now there's a 3-pitch strikeout. He can do whatever he wants with the baseball. And next for the Angels, Nolan Shotwell. And that's through there for a strike. It's 0-1. Hard ground ball base. Carajo, Risito con ojo y el mono. So they get a man aboard with a one-out single. Everything came together for him. Just kept it simple. Played pepper with the middle of the infield. Y viene el mono detrás. Came from, and there's just no one there to knock it down. Ahí. Está monado. Está monado. Está monado el mono mío. Ay, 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 ay. Cuidado, mono. Si despierta este, si te digo yo, Pina. Uy, está burlado, mono mío. Está como tantito que le tiran a todas, mío mío. Y tantico y el tanto tan igualitos los dos, Pina. Uy, tomó la falla ahí, así calado, mono. Bébate este truco ahora. Bébete ese truquito ahí, mono mío. Welcome back. Quite a pitcher's duel so far. Here's how the starters have performed up to this point. Todavía Dominguito a la derecha. Todavía a la derecha, lo castigamos ahí. No se fue. Ay, que no le damos como es a la derecha, porque dimos uno ya. Al fin nos quitamos el mono a la derecha con Dominguito. Un dobletazo. Qué película, mío mío. Vamos, chocolate sin pagar. Castígalo. Vamos a estar el bate, esa bolita tan buena, mono mío. Arra. Ay, no. Dañó como un chiquito, mío mío. No. Le tiré esa malona, me la comí con todo, mi gente. Hagan su aporte, mío mío. Apoyen a mi Crazy, jamón, queso y pollo. Apuesten su super chaquiti, mío mío. Ya, te la va a llevar, mono. Ay, me sacan en home. Me sacan en home por seguir a Gallú. Quédate en tercera, mono. A la mía, Ay, ay, ay. Aporto para 26, Titi, que está doble la esquina, mío mío. No, hombre, qué malo sol, Titi, en esta vuelta. Bueno. Ay, tírale también, mono. Sopla. Está yendo, mono mío. La jugué mala en esta vuelta. Así con Domingo debe de quedarme ahí, que Volpi lo había remolcado. No, vamos allá. Ay, claro, mí. Qué suerte que a este no le han dado su palo, a este mono. Salió dichoso en esta vuelta, el monito mío. Mira, mira. Ay, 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 ay.
Recogida para Sony 1 ahí, mío, mío. Well, he's doing a nice job of keeping the ball out of the air. Lets the defense work behind him with another ground ball. Good execution. Vamos a la curita, mío, mío. Echa para allá, Kelly. Ay, ey. No te relajes, mono, que te vamos a engañar. Holandilla eléctrica, mío. Velo ahí. Antes que lo apague. ¿Cómo que no? Lo ayudaste, apaga ahí, tramposo. Un grito come coco, eso. Vaya malo. Te voy a deportar, mío. Ay. Ahí está, ahí, Josito. Judge calls it in for the out. And there's 2 away. Luis Rengifo, the next to hit for the Angels. That one the other way. Golpecito, mío. Vamos a ligarle ahora, mío. Despiertan esos bates. Que viene el Dream, mío. 3 patadas y para allá nos vamos. El pichecito lo ha dominado, Este me ha dominado, vale. Ya. Y adelante esa venta, que fuera la más, mío. Ay, codillo, mío. Me falta el paquetillo en esta vuelta. No pagar, mío. Pague por ver, Kitty. He's been able to keep his pitch count low, throwing the ball very well right now. 1 down, base is empty. Pague por ver, Kitty. Ya. Lau sends it to first. And Piche no ha maniado en esta vuelta, mono. Papito yo. Me salva Tuki la nada más, mío. Ay, carajo. 2 down, nobody on. Ay, la fallé de nuevo, mono. Esa lenta me está relajando este pitch con esa bolita lenta, mío. Me lleva arriado en esta vuelta. Vamos a ver hasta dónde aguanta el pichecito mío. Que ha salido dichoso que no le han dado super pass. Ay, dejándola así, necesita la risa. No te abogues, mío. Ay, lo engañó, pila, mío. Esa escalera. O sea, tú no le dabas ni con la guitarra de Anthony Santos, mío. Ahora. Vamos, Vicky. Vicky Monao. Está monao el mono. Está monao, que está, mío. Allá para allá, Cali. Ya. Lleva 8 el pichecito mío, Caribe. Ella salió dichoso, que nada más le han dado un risito al mono. Top of inning number 7, Giancarlo Stanton at the plate. Went down looking on 3 pitches last time. Let's see if he can be a little more aggressive right here. Missed with a changeup. Ball 1. Well, a mistake right here could untie this ball game. If you're the pitcher out there, you just want to be a little more cautious. Next pitch is downstairs. 2-0 count, great hitter at the dish. If you're going to miss, you've got to miss outside the zone. You miss inside the strike zone, you'll be asking the umpire for a new baseball. On the ground to the left. On to first. And the leadoff hitter set down to open the 7th. And the batter now, Austin Wells. Now batting, catcher, Austin Wells. Fastball is outside. Swing and a miss.
And the count 1-1. It really looks like these hitters have been in between with their timing today. Good fastball, excellent slider, but they've not been able to commit to one velocity and stay there. One down, base is empty. Fastball 2. Spoils that one, and it remains 2-2. This one lifted in the air, left field. Ward nabs it, and there's 2 down. Now batting, left fielder, Jason Manager out of the Dominguez. dugout now, and it looks like we'll see a change on the mound. Tyler Now pitching for the the left-hander Angels, on now, Ryan Hudson. number 52. And up next for New York, Ryan Jason Dominguez. Hudson. 1 for 2. And that's in there at the knees. 2 down, nobody on. Here in the late stages of Game 3. Up and in, and now it's even 1-1. That one fouled off. That misses the zone. Outside. 2 balls, 2 strikes. Really good take, especially with 2 strikes. All tied up here in Game 3 of this American League Division Series. Backed off the plate that time. Wow, this guy's really battling up there as if his run is the game-winning run. I love his tenacity. This one in the air. Shadowell pulls it down, and that is that. Welcome back. Taking a And look leading at our off game for the summary. Pillows, first baseman, Nolan Shadowell. That one at the knees for a strike. And that one fouled off. And ball 1. Executed that pitch very nicely, just missed with it. Got him looking. That's his 9th strikeout so far. Well, I'm not really sure why he let that one go by. I mean, out of the hand, it had a lot of the strike zone. Sure, it had some good arm side run at the end to move to the outside part of the plate. But with 2 strikes, you got to be ready to swing it there, and you can't leave it in the umpire's hands. Swing and a miss, and that's strike 2. Just an outstanding job of spinning the baseball, moving it around, doing what he does. High fly ball out to center field. Bellinger drifts towards it. Makes the grab. 2 down. Lau at the plate. 3-pitch strikeout last time up. Got to put up more of a fight in this one. Fought off foul. Next offering is in for a strike. On the ground, Volpe sends it to first. That's the inning. Pero vamos a hacerle una, mono mío. El pitcher no tiene manía, güey. Sí, ahí no, ya se lo llevamos. And stepping in for the Yankees, Jazz Chisholm Jr. Vamos a castigarlo. Así no, Chizo. Ven acá. Abre el ojo, mono mío. Ben Joyce, the hard-throwing righty, is up and loosening. Quijada getting cranked up as well. Check swing went around. That's strike 2. Otra vez me engañó, pia.
Me engañó, mío, mío. Ay, ay, me quemó quemado. Well, that's a blue zone right there, or the cold zone on the hitting chart. Just doesn't have much success in that part of the strike zone. And a really good job of the pitcher executing. Try to go there as often as you can. The numbers are in your favor. And yes, he did. Le cantó la ampallita de una vez. One down, base is empty. Este me está burlando, este mono, no te dice. Two strikes. And a swing and a miss. 2 out. Quemado por todos lados, mío, mío. Just missed. There's a strike. And that misses. 2 and 1. 2 balls, 1 strike. Ay, caraya. Pero mono mío. Abre el ojo, me que trefe. Slightly elevated. He just is having a hard time catching up. Dios, mira cómo me quemó. 3 straight strikeouts. Back in Anaheim, ready for the bottom of the 8th. Now at the plate, Jorge Soler. Designated hitter, Jorge Schmidt back to work. Soler. Swing and a miss. 0-1. This guy's got such Soba a lo good que está sinker. viendo. You gotta look up Solecito, and mío, down, mío. chasing stuff in the dirt. Ay, carajo. That one out in front that time. Man, he is just dialed in right now. Every pitch thrown with so much conviction. Uy, me cayó la curvita, mío, mío. Wow, short work to send him packing to start the inning, and no messing around either. All 3 pitches were in the strike zone. Attack mode all the way. And Bueno, te va a ser el último inning tuyo, hermano. Ohapi in the box now. Take strike 1. Es feo lo mío, que no están bateándole a esos monos. The next Ay, pitch ay. misses, and that's ball 1. 1-1. Me cachan, me cachan. Me Late cachan. swing, fouled off. Cuídate, mono mío, que te están por cachar, mío, mío. Ay, caraya, no cayó. The count now 2-2. Uy, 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 está ahí, mono. Está salando el pichecito mío, mío, mío. Que no le han dado para la palestra. Luis Rengifo, the next to hit. Cuídate de este mono, mío. Ay, lo pilló. Es tuyo, ven, búscalo, mío, mío. Anguilla, resuelve. Resuelve, Anguilla, mío, mío. Allá. Vamos a ligarle una ahora ya, para cerrarlo atrás. Ay, mira cómo viene, El carequech. Care plátano, ven a ver, titi mío, mío. Vamos a darle para que se guarde una casa de 2 plantas con Volpi de una vez. Ay, me tienen maniado, Volpi. Está de 3-0 en esta vuelta. Ay, carajo. Arriba adelante, mono mío. Espera un tantico. Ay, pero estamos en la novena ya, mono. 0-0, oye, qué juegazo. No le he bateado a estos monos. Mira, mira. Qué retazo me clavó ahí abajo.
Mira. Dios, yo pensaba que se iba a ir más para bajito, vale. Cruzó modelo ahí. Bueno. Llevó quien me trajo en esta vuelta. Ay, no. Mira ahora. Just amazing to me how many closers and back-end relievers just throw absolute gas these days. Ay. ¿A qué quema el mono? ¿A qué quema? Pelicamos a Chepa, mío. It's much easier to do damage against mistakes, but that's not what that pitch was. Cuidado con ese arcoíris. Ay, qué quemón. Jesús, mío. Qué feo eres, monarca. Bueno, papito Joe. Todo queda en tu mano, mío. Castígame este mono. Con su avena, mío. Está apretado. Está apretado el mono mío, Vale, la pelea atrás. And now he's falling behind Judge. Pitilla, mío. Ay, Dios. Agarré atractivo de nuevo. A darle para la yeca a esa. Me quemó. Ay, no, mío. Vamos a llevarte, pichecito. No quisieron batearlo, mío. Venga, se lo va a Alciga. Vamos a ver cómo nos va con esto. Arriba banda show, mío. Ay, está ahí. That swing right there tells me he's seeing the ball pretty well. I know it didn't produce a hit, but he made solid contact, and that's all you're looking to do anytime you're at the plate. Cuídate, mono mío. Cuídate de estos monos, corre. Eso está ahí, mío. Sobao y no pistola, monarca. Apretado el huevito, mío. Ay, la cogido ahí. Vamos a hacerle una ahora, mono. ¿Qué es lo que pasa? Vamos, Tatico, dale la mano tuya, monarca. No me ha hecho nada en esta vuelta, hermano. Eso. Esa picó ahí, mono. Allá. These guys today are so great with handling velocity. They're seeing high speeds day after day. Tenemos aquí, Substitution now at first base. On to pinch run, Oswald Peraza. Go ahead, run on base. Wells digs in now. Ay, cómo le tiré ese bate adelante. Esa bolita, 1000 por hora. Look for anything in the dirt. Try your best to get in the scoring position. Velo ahí, no lo va a agarrar, mono. No lo va a agarrar, carajo. Así, mío. No te para negar a la vaca, el care plátano. Hablamos ahorita, malocorita. Ay, que te están gozando en el mío. Ahí voy, Perkity. Dejamos bien, Kitty, con todo, mío. Ay, 4 ojos, digo que no, el porterito sin alambre. Que lo deje pastelito, mío. A que te lo goz. Pareció uno que le puso número a la casa, carajo. Sin juego su, llévate los pastelitos.
Ese plátano estaba duro, mío, el cara de plátano. Ay, Dominguito, a la zurdita, mío, ahí es que bateamos regular. Ahí es que bateamos regular con este. Ay, Dios, bueno. Vamos, que está mordido, chocolate. Ey, la busca tan bajita, mono mío. Recuerda que bajita hiede, mono mío. Tumba la plaquita. No. Breaking ball, and that got him. Dios, el mono. Ah, no, si te envasaste, mono mío. Here's the first baseman, Ben Rice. And the first pitch misses for ball one. Venga, ese bonito lindo, mío. Bonito, sí, bonito, mío. Ay. Salvo a tablita ese monarca. Sopla, que está ardiendo, mono mío. Dale. Dale su bolazo, que yo lo cojo, mío. You know, sometimes it takes a reliever a little time to get comfortable with the mound out there, especially when they come in trying to be nasty with every pitch they throw. Not exactly what they were looking for when they called him in, though. We'll see if he can set it Ya down. se me quemado ahí abajo. Venga, bien tú. Hace algo por la patria. And first offering is fouled off. Atractivo, mono mío. Two down here in Game 3 of this American League Division Series. Next offering is fouled. Ay, qué feo eres, mono. Dale con los dientazos, mono mío. Ball one there. Si no. Así no, y la mío. Con la por Kitty. Uy, la bebí solito ahí, mono mío. Two-run blast for the Yankees this inning. And welcome back to the ballpark. Now the number 2 hitter. Vamos a cerrarle con Weaving. Venga, che Weaving, mío. Vamos a resolver esto. Vamos a resolver esto de una vez, Kitty. El pastelito que se quede con sus orejotas ahí. Lo tiene en el gancho, engáñalo, mío. Móntalo, mío. Ay, carajo. Duro salió, Kitty. Ay. Tiembla cuando venga este, mono mío. Se la bebió solita. Cuidado con el malocorita, mío. Cuidado con el malocorita, mono mío. Voy para allá a poner la olla en su casa, mono mío. La olla de presión, activa la monarca. But you got to go up there, maybe try to find a way to choke up on the bat, spread out, put the ball in play, and maybe you can extend this inning. Loud in the box with 2 gone. Ese es el mío, el Weavy. Ay, Weavy. Ven, busca lo que te andan buscando, mío. Velo ahí. Ganamos, mío. Mira cómo están los poquitos arriba de la oreja de pastelito, mío.
Puerto Candela, compadre. Así que le vamos a hacer este año 2026, mío mío, al Cacú. Cacú, prepárate para esta vuelta, mío mío. Están como brincan los muñequitos míos. Gracias al palo de Otingüey. Sale la potalita, mío mío. Tú supiste, mío mío. Se le quiere de gratis. Gracias por su like y por su me gusta, mío mío. Gracias por Tokio, mi gente. Se le quiere de cora de este lado. Compartan, compartan y repartan, mío mío. Les traigo la otra serie después, mi gente. Ya ustedes saben. Vamos a esto, mío mío. Suscríbanse los que no están suscritos, mío mío. Apoyen a mi Crazy con todo, jamón, queso y pollo. Completico, completico, mío mío. Pasen buena noche. Dios me le bendiga a todito, mío mío.